Faafeiloai i lau faasausauga Samoa i lenei afiafi, le aso Lulu 29 o Iulai 2026. Faamalo le tatalo, malo le tapuai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, Afioga ia Patele Leaega, Afioga i le Tiakono ia Faleata Fata ma le faletua ia Fuatino, ia aemaise foi o nai tama ma tina matutua le ao sinasina o seia tupu ma ee seia oo lava i nai fanau o le Ekalesia Katoliko le Palisia Siusega, ia aemaise foi le mafuta mai Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua mai Canberra, saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, malo le tatalo, malo foi le tapuai Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perise, Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potafou, foi Pevi Taotua Logotaeao Mulipola ua faamalo lava le tapuai malo le tatalo. Paia o Aiga ma Tama le Usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui le Tootoo o Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te Ole Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le tapuaiga a le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei, i lenei afiafi ma lenei aso, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, fomai o le Tamaoaiga, fomai o le polokiki, fomai o le Tulafono, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Malo tapuai Jillian. Polofesa o le Tofa Manino a o le Fomai o le Tamaoaiga, Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi i le Susuga o le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Polofesa a le Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Malo lava galue Polofesa, ia malo foi le tapuai i lau Afioga i le faletua. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele. Faamalo lava le tapuai ia te oulua matua. Afioga i le Alii Faipule, Taitai o le Komiti o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Vaelua, lau Afioga Vaelua Centenary Timani Samau ma le faletua aemaise le nofo a alo, faamalo lava le galulue i lenei aso. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupai Samau Taake Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Doctor Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, malo tapuai. Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, malo lava le galulue i lenei aso Maria, faamanuia le Atua i le pisinisi, ia aemaise foi le auga faapae o lenei polokalame, le fetalaiga ia Tiotio Nuuese Paula Banks, Mafuta mai Kalai Esitete, ia ua faamalo le tapuai. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, faamanuia le Atua i le pisinisi. Aemaise foi ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu Seumanu Matamua Faalia ma le tausi, ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu Lesina Leavai, Rosalia Mupopo Mila Seumalo Fereti Fuga Julia Moli, Maria Edmund Williams Akeau Sinalei Burton, Gafo Pula Saluatele Moase ma le tausi ia Susana, faamalo tatalo, malo tapuai, malo foi le galulue. Masoe Loloane Misa Maoli, malo galue Masoe. Manusina Setefano Toleafoa Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Laufili Arona Faigafa ma le faletua le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina Teo Sanele Tunai Faumuina Lealali Auvaa Malita Lua Timu Auvaa Tito Timu. Ia manuia lava galuega o lenei aso. Tapua'i le fau ma pepa Sua Ben Tito, Faletagoa'i Farani Swan ma Feao Sione Hai Tang, Stevie Upati, Robert Peterson, Precious Lagi Ayang. Malo lava le soifua manuia uso. Manuia lenei aso. Katarina ma le Blue Heart mai Brisbane, Selina Aling Nahia, Lucy Pautala Seualuga Mamaliu Mai, Afa Malau Brown, Susuga ia Taulapapa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana Piu Iva, malo lava Piu, malo le galulue i lenei aso, Unasa Vainalepa, Kate Jelson Kuka, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua le Susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, malo le galue le po anapo Papa, Vui Vao Uelese, ma Vaiauma, Malaga Maali'i, Auga Faapae ma Jacinta, ia a o le Taitaifono foi o le Mafutaga Malosi a Melbourne Supporters, malo lava aemaise le maualuga o le tou mafutaga. Galumalemana Taufa'iula Mekingi, Mulipola Lafaele, Tausili Sengiang, Kiofo le maua na kou kaikoolua. Amituana'i Simati ma Taotua Soi, Uso, faafetai tele lava Taotua i le agalelei mai, Uli, Uli Uli Kukari, Liuliugata le Tofa i le Taulagi, Robeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Taumanupepe Sopo Tafea Maali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Faamalo lava le galulue i lenei aso, malo le tapuai. Aemaise foi le mafuta mai i luga o upega tafailagi, aemaise luga o le tatou YouTube, Face, ma Api o foliga, ia faamanuia le Atua ia te outou paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia aemaise le faafeiloai faaaloalo i le Afioga i le Sao ia Samau le Atigagaeono, Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia aemaise le faletua aulelei ma le amio lelei ma le agalelei o Manaia ma le aiga alii. Malo le galulue i lenei aso, faamanuia le Atua i le pisinisi Samau. Ia, le viiga lea o le Atua tatou te fiafia ma olioli ai i lenei aso, ia ua iu ma le manuia faiva ma tiute sa feagai ai le mamalu o si o tatou atunuu. Sea ese mea. 14 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono, momoli atu ai le faamanu, le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei afiafi, ona o le tausiga alofa ma le tausiga agalelei, ia, i lenei aso atoa sa feagai ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o so tatou atunuu. Ia, o lea foi ua matou toe mafuta ma le superhero lenei polokalame, le afioga ia Lealailepule, le afioga i le alii faipule ia Lealailepule, Fepuleai Matafeo Tupuola Tuaupepe Leala Manua Leala i le Auloto Rimoni Aiafi. Ia, ua faamalo le soifua manuia i lau afioga i le alii faipule, malo lava le malo le lototoa, malo le finau mo le lelei, ia aemaise foi le manuia o si o tatou atunuu o Samoa, aemaise foi lau afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le Tunumaipea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko, Ruti Hioli i Ausetalia. Malo le soifua manuia nei i le ia te oulua i lua afioga mamalu. Ia, o se agaga fiafia tele i lenei itula afiafi Ainuu. Ia, faatalofa atu ai ia te oe, tamaitai o le Maota, ia, aemaise foi le afioga i le Faasisina, ua loaloa aso e le i toe faatasi le tatou vaega malosi, le tatou au faasalalau i le tatou polokalame. O le polokalame na amataina mai lava i le 2021 ina ua oo atu. Ia na amata mai oulua i luma atu, a o le taimi na join ai le HRPP i totonu o le polokalame lenei, 2021, ia e le mafai ona galo le amataga e oo mai i le aso. Malie lava. Ia, lea foi la ua uma ona tofu tatou i le tofotofoga. Ioe, tofu koga o le afi, faasosoga o le afi e lui ai tagata ola. Muliga foi le afi lea na savalivali e kogu Daniel. Ia, lena la. Ioe, lea ua toe savalivali mai fafo Tanielu. Ioe, e sao le tala a le lomatua. E savalivali mai fafo ia Tanielu mai le afi. Ae se i alu atu i totonu Tanielu lea na alu i le lua leona. O lau ata lea e ese lou misia. Faafetai ua toe, ua leva ona toe fia faafofoga le atunuu ma le tatou au maimoa i lau soisoi. Se o le ata le mea o le fofo. O le fofo gasegase uma ma le fofo o le loto. Ou te le iloa po o le a le mea e lei ona le fiafia isi vaega i lau soisoi lea. Ou te fia maua lau ata. Ioe. Leaga o lau ata e fogafalelima. Ia, ae malo faafetai. Ia, e moni lava foi tatou te totoe ma i lenei afiafi, ia, ae e le faigofie le auala sa asa mai e oulua ma tatou uma, aemaise lava ia te oulua. I le taimi foi o faatasina solo lua suafa ma lua tamaliiaga, ia, i le vaai mai a tagata ma le atunuu, e le faigofie. E le gata i lea, o le tele o le oa ma le tamaoaiga maumau o le taimi, ia, ma tulaga faapena. E le gata ia te oulua, ia, o le Vaega Faaupufai a le HRPP, a o le Malo atoa i le maumau o tupe alu faatauga e nei tagata, i le malosi o tagata togi lafoga, ia, ma le tele o mea na tulai mai i lenei faafitauli lea na ui nei tatou, o se faafitauli sa le tatau o le tupu lenei mea. Ia, ae faafetai ia te oulua ua uma le sii le viiga i le Atua i le lua lototetele. Ia, e sao ai lava le upu a le Tusi, ia, e aumai e le mafai ona aumai e le Atua se faigata e le mafai ona tatou tauamoina. Ia, aemaise foi o le lava o le faatuatua ma le onosai, aua e le faigofie mea faapenei. E le faigofie leaga o la e fai e tagata o le latou mautinoa e faalumaluma ai tatou. E ese le oona o lea mea na fai nei. Ia, aemaise lava lea, pei ona fai atu lau tala ananafi, i lou alofa leaga o au lea na ou alu e momoli oe Toleafoa i le malae vaalele i le aso lea ma le taimi lea na sa tatou fetuunai foi lava. Tatou fetuunai foi oo foi i le loia, ia, pe tatau ona e alu pe tatau pe e te nofo. Peitai ane, o lea na tatou malamalama, afai o se moliaga mai fafo, e le tatau ona aafia ai fua o tatou i inei. Oe, ua o Ausetalia o lo o i ai, ia ma e le o i inei foi le tagata molieina oe. Ia peitai ane, ia ua pei ua galulue uma lava ia i latou sa faufauina lenei mea. Ia ia te oulua. Ia tupu. Pe foi o le mea lea na faufau ai le tuuaiina ia te au o le maliu o Tuau. Ia o lena lava e faapena foliga o mea ia i lau vaai. Ia latou mea ia e fai. E faufau e i latou o lo o i totonu o le Malo. Ioe. Ma e toatele i latou, o lea tatou te iloa uma, ma o se taimi e faatumatilatila ai le Atua i latou nei. Ia na faia nei fofouga ia te oulua, faufauga ia te oulua ma tatou uma. Ae faafetai. Ia, o lea ua toe amata ma le fiafia, ia, ma le manuia le tatou taumafaiga. Ua mamao oulua mai le 2021 e oo mai i le aso, ananafi. Mo'i lelei. Aua lea na lua i nei, e leai lava ma se isi se i lako e toe fesili pe molia oulua i ni faamatalaga o a foi ni upu na lafo ma tulaga faapena. Ia, e leai ma se isi e toatasi. Leai ma se isi. Ia, o le ala lea e faafetai ai o lea ua Ae te silafia lau Afioga i le alii faipule o e saunoa. Ia, e malie le mea. E sao ai ka ma le matou nuu e malie lava le mea, ae aua le fai sooa. Aua o le tulaga lea ua oo ua i ai, lea na molia ai au. O au na molia lau Afioga. I know, I know. Ia, o Vaelupe o saunoa lau susuga. Ia se i patipati mai tatou le Ka malo superhero. Malo foi o le hero. Malo o le million man. E afio mai loa i totonu o le Maota Samoa, viiga o le faalologa maualuga lea o le patipatia lea o le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, malo le soifua hero. E faaauau le saunoaga Ainu. Ia, o le malie foi o le mea, ae aua le fai sooa fai mai ai ia le malo o le matou nuu. E tolu, o au lea na molia. E tolu moliaga sa molia ai au. O le moliaga muamua o ia o le ai kaloki. Moliaga lona lua o le ai laumei. Ma le moliaga lona tolu o le DNA. Oh. O le mea la lau afioga i le alii faipule, e tolu na le pau lava na o moliaga sa molia ai au. Ia ae fai mai loa, leaga ua fai faalua. Fai faalua le ai laumei, fai faalua le ai kaloki, fai faalua le DNA, na ono lea. Toleafoa, ou te matuai ou ofo lau afioga i le alii faipule i le leoleo na ia faia le sauniga lea ia maua. Ia, lua, tolu moliaga ae fai faalua, ua sao ai la ia lea o le lua, 2 plus 2. Fai mai loa lea, ia, aia la le gafa. Ono moliaga ae na o le tolu ae fai faalua. Ia, ae o le mea la lau afioga, ua tuu nei la moliaga ia na molia ai au e le alii lea sa molia e le alii lea o Pio Vaoliko, a. Ae aafia atu ai fua ia nei Toleafoa e mama e le i ai Toleafoa, a. Ia, ae aafia ai fua, ua tuu la moliaga nei e tolu o le laumei, ai laumei, ai kaloki DNA. A o lea ua fai mai ua molia ia maua i le ma tulou faafofogaaga Samoa, i le ma gutu puaa, a, gutu leaga, ma vaai ai i le pepelo, e le uma le pepelo o lea tagata igoa ia Pio Vaoliko, a. Ia, o le tala lena lau Afioga. A o lea foi ua ou te i tilotilo atu anapo i le taimi na fai ma polokalame, ae oso mai le komeni a le isi tagata na e leai ni ona foliga, a, fai mai ia le faamatalaga, ia, ia, e lea lava e i ai kilipi, a, o a, o a, lea lava e i ai kilipi, e le i aveesea kilipi. E faamolemole, faamolemole lava, a i ai sou fatu, faailoa mai ou foliga e pei ona e silasila mai ia Toleafoa ma Ainuu ma le Superhero nei polokalame, lea lava e faailoa atu foliga ma talanoa atu. Soia ia le lagalaga maa. Ia o le mea malie o lea ua saunoa mai i le mea lea. O le mea malie, o lea ou te fia malamalama pe aisea ua solitulafono ai lea faaupuga aitaloti. Ia, ma le ai laumei. O le, o le lua la lea lau afioga, lau afioga i le faipule. Fai mai o le faasoesa i luga o upega tafailagi. Oh, ai sorry. Nui. E manaia le fesili a le tatou hero Fina po o se a le mea, le a le ia ou te iloa na o le tagata ua Fina le ua leaga le ulu, ua leaga le mafaufau. Ia ona ona iloa la ia lea, ona ia le malamalama lea i le uiga o le aikaloki. O le aikaloki, o se mea e fesoasoani ia te oe i lou soifua maloloina. Ia, a foi la lena. A lea ua alu ai le susuga ia Pio tulou lava ia Asiata, ua alu ai molia i le soifua maloloina. Ia, o le mea lea, a tatou o i mea sao, o au nei o tatou uma, ia, aemaise lava lou tagata lea ua fia sefulu faamasinoga, o lea foi e le i uma faamasinoga ia e fai. Aua e te alu atu loa i luma o le faamasino, e pau lava le mea e faamasino ai oe e le faamasino, o mea ia e tusi atu i i, o mea ia e tusi atu i lalo. A faapalagi la, ai kaloki. Ia, eat the carrot, or carrot eater. Ia, matua la ko palagi o kina mai faamasinoga. A whangola le ai lau mei. Ia nga, tetol eater. Ia, e uma la lagi ka se kala a le faamasino. O le a le leaga o le kala lea? Moi, moi. Aua e fiu e fai mai e tago e faauiga atu le uiga o lau tala. E le mafai o le uigaga le tala. O le aikaloki. O le aikaloki e ao ma le tulaga faapea. O le mea la lea e, o se aoaiga e tele o lesona o lenei mataupu Toleafoa ma Inu. Moi lelei. Ese le faafetai, o le mea lea e faafetai ai moi e faigata ma tiga le auala na lua uia. Faalumaluma ma, ae ese le tele o le aoga mo tatou uma lava. E le gata ia tatou, o leoleo tonu ia e patino i ai le faauluina o le tagi lea. Malie la. Ia, aemaise foi o loia. Aua e, o le a le faaulu mai e leoleo, e tatau ona ave i loia pe a le lava so latou malamalama, malamalamaga. Pe oo i le standard, a, pe talafeagai e ausia e lea moliaga, se mea e ono oo ai i luga o le faamasinoga e fai ni moliaga. E te silafia lau Afioga i le alii faipule, sao lelei lava oe. Na ou faalogologo foi lava i le rumours na aumai, a, maua mai, faapea e o atu le au tamaitai ia na molia maua, e avatu ia, ia le, ia ma moliaga i le loia sili lea ua malolo nei, a, ae ita le loia sili. Faapea mai le loia sili, sa tatau ona lua omai muamua e vaai au. Ae le i faia se lua galuega na e molia ai le ulugalii lea. A lea ua vaai le Loia Sili, e leai se mea o le a molia ai fua maua, a. Ia, o le tala lena o le rumours lena na aumai. E tusa lava pe umi ni tatou talanoa mataupu nei, e taua i le afiafi lenei. Ioe. Aua o le mea taua lea, muamua lava, o tagata faigaluega a le Malo, ia tatau ona tutoatasi a latou galuega i le tautoga na tauto ai. Mo'i lelei. Aua ne i faia ma le favour, aua ne i faia ma le fefe. A ia tutoatasi le latou galuega, aua o le taimi ia e faaituau ai, ia o le mea la lea e maua. Aua e toe amo uma e latou ma le Matagaluega, tauvalea ai le Matagaluega. Mo'i lelei. Ma e afai foi o se faatonuga mai se tagata e sinia, e tusi pea i lalo. Tuu i lalo le suafa o le tagata lea, faatonuina latou e fai, faaauau le moliaga lea. Afai po o ai, po o le loia, po o le komesina, po o ai lava le tagata, po o i le Ofisa Faamasinoga, tagata Po o le Sui Palemia. Po o i le Ofisa o Faamasinoga na avatu ai le faatonuga lea e fai ia tagi ia. Ia tatau lava ona tusi i lalo e latou ia leoleo. Ia, o lea ua faaauau le moliaga lea. Ou te le auai, ou te talitonu e le tatau ona molia. Toleafoa mai nuu, ae talu ai ona o le faatonuga, faatonuga ai mai mai mai, ia o le ala lea ua faaauau ai. Aua e toe foi mai lava le mea. Malie la. Toe foi mai lava le mea. Muamua lena. Lona lua, lea la ua vaai i ai tagata nei ma i latou na faia lenei mea leaga, i le tele o le tupe maumau a le atunuu ma taimi e alu, tagata faigaluega a le Malo, faamasinoga ma tatou uma, i lenei mea sese na faia, i lenei solitulafono na latou faia. Ae te silafia lau Afioga i le sui usufono, o tatou talanoa pea i le mataupu lenei leaga e aoga mo nisi. E talanoa faasoa le mataupu lenei. O le, o le mata, o le mataupu tole, lau Afioga i le sui usufono, leai ou te le i tautala ai. Aua o au, ou te le mafai ona tautala i ni mea ou te le i iloaina. Ia, ae ou te vaai pea i komeni a tagata e fai i le polokalame a Pio Vaoliko, a, tulou lava le suafa Asiata, e lau ai le ai laumei, e lau ai le ai kaloki. Ia, sa ou faalogologo la lau Afioga i le alii faipule i lana tala, i lana tala. E tusa la, o le mea na tupu, e na o le ai laumei lava, ai kaloki le mea e tautala i ai tagata. A, tagata i luga o le Facebook ma le YouTube. Ua tagi la le alii. Tagi le alii ma faapea mai le alii i lona tiga, e aua e te popole, e sese uma tala ia e fai mai ai tagata. A, sese.